Malawi Brief. Wiki yangothayi kwachitika zambiri kuphatikizapo kumangidwa kwa anamiwa, kutsika mtengo kwa diesel, kafukufuku wa ngozi ya ndege imene inachitika ku Chikangawa wayambiranso, komanso President Professor Arthur Peter Mutharika abwereranso ku Lilongwe. Ndi mu programu ya The Dashboard wiki ino akuwunikira nkhani zimenezi komanso zina zambiri. Ndi musatalikire, tiyeni titsatire limodzi. So tithokoze kwambiri aboma kuti chifukwa ngati madzi amapita uko nkopeza kuti ayamba kubwerera ndikuti ndizabwino bwino koma zitakha kuti mwina akungokwera iyo ena likhanira koma akutsika ndikuti it's positive. So tikuyena kuthokoza zimene zonse ndekuti kupetulo kwaonekonso kupetuloso aoneko mopempha ndithu koma ona undani fo zimatengera kucha bwino zimatengera mmene zikukhalira kumene kuja ngati zikutsika kononso zitsika. Tsono ifeolo ndawu zaboma kuti tisani petrol sizingatheke andi atione ukoko atione ngamoto zambiri Malawi muno ndiri za petrol komanso za petrol zikukazitsika zikukazitha kwabwera zongochaja kumayenda umangoyenda ubino kudedza ubwera koma kuchirazo usingakafike kwa cha distance mwero uchaja kupeza sola mwachingeni pali chipongwe pamutima koma ife mutakataka tikozopita kutakataka kubwerera utachaja isana team aina kumfanya so should we expect mwina APM not a president koma automatic pricing mechanism kuti mwinanso ku Airtel ndi ku TNM tiona nangasa mati paja China chimene chinapangitsa kukwera kwa diesel ari ma transmitter zima engine zakubambiri kuja amatsira diesel bando itsike aponde mwambo bando itsike diesel watsika chifukwa tisayiraneso antumbuka apa kuradza kambe zimenezo so diesel watsika bando so ina itsike. Dashboard ine zambiri madzulo ano ndipo titsimikize kunena kuti a president last week anasuntha anali kumwera tikumva kuti afika mu mzinda wa Lilongwe kapena nzona ndizoona andi komanso afika ndi pomp chizungu chake ndi pomp ndi chanjwe ndi chizungu timambo ndi chizukulu cha nzungu timambo kuitsa ntchito tikachoka mchewu magwira kuno ukutsikira fike cha pomp afika mu Lilongwe ya president ndi pomp muraro chifukwa ife nali ku office kuno mina madutsa mina makhota pa polisi apa kulowa mu mchesimu koma mmene zinalili pamene kungoti anthu osana ligawireko zithuzi za papa chifukwa ndi pana beba koma ife tinachita mwayi kupeza zithuzi zimene iwo anatipatsa kunoko kudzera malo osiyanasiyana kusanjika mmene amatuka kusanjika kunaliso mulala mmene anyamukira uku mphamvu zake olo mmene amawevera kuonetsa kuti munthu uyu ali well energized ready to work akugwira ntchito chifukwa alemba molemba mukuti chimene abwereratu kuno adzapitiriza kugwira ntchito za boma analemba ndituto pano pacho ku Blantyre akubwera ku Lilongwe akudzapitiriza kugwira ntchito za boma ndi adutsa ine nali pa window chifukwa kwa amene sanafike ku area 2 ku Lunta television ma studios yathu ali mwamba nyumba zake nzoberekana ndi ine nali pa window kuona mmene amadutsira mu mchesi no zinali zopatsa chidwi takhala kunena ndithu kuti dziko limafuna litaona kuti corona awo lili kuti ndi kudutsa kumene kuja ndikuchepetsanso zoyankhula moti pamene paja ndikuti chifukwa anthu ena akati agonako bwino tulo na bwino ndikuti akamba zoyipa za munthu ndi pamene amagona bwino tulo tokoma kuti mtima waera akamakamba zoyipa za munthu koma apa pamene zililimu ndikuti ena akondwera koma ena pepani kwa amene simunakondwere pepani koma tukamba zona president atati adutsa ndipo afika mu Lilongwe timotero kuti
afika mulirongwe koma pamene iwowa anasuntha lowera Blantyre finally Saturday yes mboyo muno kunali nkoke tinamva kuti ayi panali cabinet meeting ndipo zimaoneka kuti makamaka Monday pamene a vice president amayembekezeka maganizo a Malawi kuti ano ayenera kukhala nawo kumeneko tinazizituwira kupyolera ku video kamene kanajambulidwa ndi anzathu kuchokera kumeneko ku office of the vice president pakala ameneyo ndimafuna kuti timuunike chifukwa kwabweranso chikalata kuchokeranso ku office yomwe ya vice president kuti zina mwa zimene anthu amakamba chifukwa tinaona kuti ayi panali kulemba makalata Dr. Kabambe analankhulapo zimene wanaona kuti sizinaoneke bwino kuti sanaitanidwa amayi aja ku meeting imene achihanama zamtundu katumenewo ndimafuna kuti tiyambire ndi ka video ko kapena tiyambe ndi kulankhula no ndibona ngati mwina tisuseko pang'ono za videos zibwere kataikena ya tiyitanitsa pompano koma mafuna ndimvetsetse komanso anthu amvetsetse sizikuoneka bwino kuti nthawi zonse tizingokamba nkhani imodzimodzi mwamba choncho ayi kumala kuno zochitika zambiri koma kuti tikabwera sono isayikambe yayi ayi ndimango pokulemekeza ngati ambuye ngati bishop tikamba pokulemekezana koma ndimatero kuti bwanji motikomera mtima akuluakulu amenewa a president nda vice yawo motikomera mtima akoza kuntunda kumwe kwakoza komano angotikomera mtima amusife kuti tisamango kamba nkhani imeneyi mwayamba bwino chifukwa ndenda ikambatu yakambidwa onena kunena ndi chimene ndifuna onena ine chakuti a president Mutharika siwopengayi mwati bwanji a president Mutharika siwozungulira mutu kuti sakuva zimene anthu akunenazi zoti simunatume Agenius akudziwa zoti kodi nduva zoti ari kusadiki mwatuma Jehana osotuma iwo zose zakudziwa kale so ndiona ngati kuti tikuponyana ndi kena kake kamene kakupangitsa zonsezi chifukwa taona chithunzi video ya Mutharika pompa kudutsa yakudutsa ali ndi mphamvu zawo ngati akwanitsa kukweza dzanja kumaweva anthu naona nitu naimika kuti chinali chala imenechi chinali chala chabwino ndimona dzanja ndiye kuti mwina titsimikize kuti kuti amati chala ndimaona kuti opa chasa tipi amati chala chimenechi ndiye ngati akwanitsa kutere ndiye kuti ubongo uli bwinobwino ndiye kuti chimene akuchita kuchidziwa tsona ife ndikozo machiyendo pano yes kumagogwerezana kwekwe hayi chakuti tonatu koma kuti mwafufuza awiri ake akudziwa ndithu pamene pakhota nchira nyani akudziwa musayiwale kuti tikabwerera mbuyo pang'ono mbuyo muti kakontrofera ti maclip tomanena kuti history is the best teacher zona munafa kuti zimenezo zili mmutumu poyamba tukupita kuchisankho tukulowera kuchisankho ife ngati atolankhani timakhala ndi mwayi odziwa zinthu zambiri ndimafuna ndinene pano kuti ngakhale a DPP kumene alipo sankafuna kuti Agenius akhale wachiwiri wa dziko lino sitipezeka ni mlandu hayi akulu achipani cha DPP ndikamaza kudziwa kuti sikuti adakondwa kwenikweni kuti Agenius amene sanali popular kwambiri chipani cha DPP she was not popular kuti akozosankhidwa khala VP koma ndikukumbukiradi kuti Mutharika agwirisa penalty ndipo anthu anakuwaye agwirisa penalty I remember that one koma decision the body decision yoti ine titenga ba Agenius inachokera kwa Mutharika ndeuta chipani amene nangomvera zimene bwana wata wafotokoza ndipo ndemina makapereka mapepa presentation of the nomination papers Mutharika naye kwaso mawo
ndikudziwa kuti mwinene simulakondwere oya ndi choice iyi koma basi tu tichivomerezeni kuti ine amene ndiyende naye ndiwolemekezeka ageneas yes tukwamba kuti ndichikondi chochokera pasi pa mtima choyambira mbuyo yes mpaka tindakaponya kacha amtalika dada over 3 million people anadusitsa mtalika anawina powina paja makhati mwapanga silu limodzi ndi vice president yes ndikuti chipani cha DPP plus amtalika atavomereza kuti tiyenda ndi agenansa andingati mukumbuka bwino koyambirira kwenikweni agenansa amatumidwa amatumidwa kunja amapita m'Malawi muno sinkhani imeneyo ndipo adapatsidwa udindo otadziyang'anira ku Dodima komanso ma reforms zonse adapatsa yes ngati ndi wanu uyu agenansa tiyeni tizigwira ntchito yes musayiwale kuti chinthu chikachitika ngakhale olo apolisi akatenga munthu akanitenga munthu kuti takumangani koma sitinenera kuti mwalakwa chani anthu amato kupanga connect the dots kuti mwina mtengera muteka kapena chakuti so panopa nthawi yakwana yota Malawi tiyese kumapanga sanu akasakunena tizipanga connect the dots okay pakona njira nyani ndipati ndete tibwerere mbuyo titenge ulendo umene agenansa adapanga upita ku UK okay chifukwa zoyankhula zidapita pati pamene paja panali ma version ambiri I see kodapita ku holiday kodapita ku birthday kodi akapakira katundu potasankhidwa udindo watsopano nde adzambe kugwira ntchito ndiye kuyamba kuponya mastepe adamba pamene paja okay zimalembedwa ma newspaper anthu amayankhula kuti atapita kumene kuja wana anakaponya masiku obwerera kuno kuponya masiku obwerera kuno atakaonjezera okay komanso manong'ono mwamadali pa ulendo umenewu andalama more than 1.2 billion kuti ayenda nawo pa ulendo umenewu anadzamba kumapangidwa refute kuti ayi ndalama zachuluka si zimenezo ndalama ndizi anamalomba adayankhulapo ngakhale chimwini anabweranso kudzayankhula kuti ayi kodi munthu akuti agwiritsa ntchito private money a president anayankhula zimenezo adayankhula kenaka mpepete mafuti kuti birthday ayi kuti chakuti ndi chinanso kuponya stepe kwine kubwera zichitika nthawi imeneyo zinapezeka kuti ali komweko ngati mkulu wa Dodima kuno kudazachitika ngozi zogomwe dzidzidzi zofuna mkulu wa Dodima iwo ajanadzati polina ndiri kutali ndipanga virtual tiyankhulana pamakina a internet yes zomwe sizinata zonsezo ndi zina timene Amalawi teno mapanga connect the dots kuti kapena ndi izizi kapena nakasiyanoka usakunena palibe alulango ndefe tungopanga connect the dots then zinapezeka kuti after some time iwo ajana zabwera koma mukafukufuku wathuyo akuoneka kuti ngakhala atabwera sanadzaonetse nkhope yogonja kuti ndaponya apa ndi apa zinaoneka kuti anapitiliza kukhala moyo wa nomo ndiye kenako tidangona Dodima achotsera ndikuti anthu amba kumada chachitika nchiyani reform awachotsera yes so kwa ineyo zimene zikuchitikazi ndikuona ngati kuti choyenera kuchitika amene angamasule dziko lino ndi a vice president I see akuyenera iwo adzichepetse mkupita kwa president timafuna ndifunse pamenepo kuti zimatheka kuti munthu kupita ndikumalankhulana pa tebulo chonchi yes ndikuti a vice president akuyenera apite kwa president ine ndikudabwa mwina kutheka kati mpachama kodi mpachama kodi mpati tandiseni mundikhululukire kugonja mundikhululukire zona osatiso poti ine ndi lawyer awonso ndi lawyer ine ndipita malamulo akutija ayi kunjaku anthu sawerenga nawo zimenezo kunjaku za malamulo sawerenga nawo koma no pamene tiona kuti mwina paphonyeka kungopita akakambirane a president akhululuke ngati mavuto akali ati alamenewo so zimenezo we are just trying to connect the dots maona
Mukunditengera ngakhale mu mpingo. Yes. Pamakhala mwina the resident bishop pamalo paja ndi pamakhala wina othandizira. Ndiye muno okoza umpatsa mwawi kuti othandizira tachitako pang'ono. Sono mwina akhoza kukhala waphonyesa machitidwe ache. Yesu sakudziwa kuti watani pamenepo. Walapitsa bati. Ndiye usiku lina umata gome tusaliona wewe. Chifukwa zimene ankhula nditachokapo. Sanachite zinthu zolondola. Ndi zimene nkutheka. Mwaona? Nkutheka ngati zili choncho. Panafunika nkungukhala pansiso kawiri. Ndiye ndikuze. Pali chizungu amati action speaks louder than words. Ndiye tione video mukunena TV. Video imene inautsa mapiri pachigwa akalindiza ndi imeneyi. Anthu atayiona ndi pamene panayamba kulembedwa makalata. Kuchokera ndithu ku UTM akabambe wadalembaso. Haya izizi sizokuoneka bwino. Mwayiona imene video? Ndayiona. Action speaks louder than word. Iyo ife ndikuona video hapo. Koma ndi memo imeneyo. Yafika pa memo? Ife ndikuona video hapo. Koma imene ndi memo. Kuni memo njani? Memorandum of understanding. Imene jayo mwamba kundopyeza. Iyo ife ndikuona video hapo koma iyoyo ndi memo. Yopita kwa president. Yopita kuntundu wa Malawi. Kufotokoza kuti lero ngakhale sindili nawo ku meeting iko ndilipo. Ndilipo ndilero ndiopita ku office ine chifukwa nanga pali phindu lanji lojambula upita ku office. Si ku office kwako umapita nthawi zonse ujambula kuti aone ndani. Ndi memo imeneyo. That's the question. Yetu nanga ku office. So upita umapita daily. Nanga chabwino kuchokera Monday ije uzafika lero. Ndakaona soma video ngati pakati. Siri. Yetu ndi memo iyi. Kapena mwina anyamata ojambulawa ndamene tingate dashboard kulankhula nawo kuti mwina nanga nzotumidwa zimene kapena ojambula sanga jambule zimene zijosa usidwa. Sizingatheke. Ma office tu awo ndakula kulu. Yes. Office ya VP, so office yotunga ngojambula papalaza wina wake tata video yoyo adikhala basi kupanga edit. Iyoyo ndikuiponya. Ndikupanga edit. Kuona kuti italike ikhale jonchi. Nkwipanga proof. Singaluluke yoyo without approval. I see. So nkhani ndi yakuti zonse zochitikazi izi dere Amalawi tichedwa nazo. Izona. Tichedwa nazo pali nkhani zambirimbiri andi anthu ambiri alakwa kulankhula chifukwa cha machitidwe actions ngati amene wawo ambiri alakwa kuyankhula. Chifukwa nanga si kukubwera kalata kuti iyayi those are just zimene anthu akuganiza ifeyo ndiye kuti tili bwinobwino ndi boma tisaname. Tsono zimenezi apopo sipali bwinobwino chifukwa apa siyayankhula pa video without mawu koma through action. Yes. Ulendo wina adakankhulira ku challenge Amalawi muona nokha. Mupereke chigamulo nokha kuti kodi zikuyenda motani. Ndi mauso amene. Ndiye chimene ndinganene ine pano ndi ichi. Mdziko muno Mulungu adatipatsa president mmodzi. Amene tikuyankhula pano ndi Professor Peter Mutharika. Izona. One president at a time. Yes. Komanso ndimafuna kuti tiuzane izi. Ambiri amene matsata za chipani kaya UTM kaya DPP kaya MCP kaya Afford kaya chani amene matsata za chipani amene kumene kuti ndatsogoleri yake tikuyenera tidziwe kuti tsogoleri uliwonse amapereka ndi Mulungu. Izona. Andi tikuyenera kuti apapa ndithu muje ndi makambira kuti tidziona history yathu. Tikabwerera mbuyo pang'ono oyamba kukhala nda vice president mdziko muno ndabakire Muluzi. Izona. Koma vice president wawo ngakhala adadzembisa chipani chake mbuyomu koma zidazathirabe mwina ndi mwina. History yathu imatuza kuti pamakhalabe matukutukwera ndiyena pakati pa awiri amene kodi chovuta nchiyani kupepesana kuseri komweko. Ndagwirizana nanu. Ndagwirizana nanu kwambiri zimene munangolaza. Kuseri komweko kupepesana. Chifukwa ngati pali zolakwika. Sima chamati njovu zikama
sokonezana udzu umavulala ndiye udzuwo it's about 20 plus million mwaona anthu amene akaona we are in a digital world. Anthu they can interpret in a digital and misinterpret chinthu china and tell anthu amambotembererana ndimene mwina akampwina pokwiya ndi zimene tsogolewa kuchitidwa mwina ena simachitika kale kumudzi fumu iyo ndi fumu iyo zidazitikapo ife mudzi kwathu fumu iyo imagangana ndi fumu iyo anthu amudzi anozapeza kuti basi kumafuna kuti fumu ine ichedzedwala kuti ikangoti fumu imene yatero ndikuti ine ndikhala fumu zili ngati fisi munthu kamayenda ngasidza njali matero bati fisi amaganiza kuti ligwa zoti linapo mwepo mpaka kalekale so moyo wa munthu uli manja mwa Mulungu moyo wa munthu uli manja mwa Mulungu so mkatikati mwa zitopotopo zosiyana tikozo mafunirana zoipa fumu imene itapita mwina ufumu imene atengea fumu imene itapita lidzakhale ndife ene mpaka amatopa tsirana tu maudindo tsono ufumu ikadzapita iwo dzakhala oyendetsa mwambo kumudziko kuti udindo wanu udzakhala zimachitika tsono pa nthawi ya si watu iwo ndamudzikawo zakudya kuti zafika pamene iwe ndinu Mulungu so nkhani ndi yakuti tiyeni ngati pali mavuto akonzebe ndipo a president kwatuma a Johanna I don't see any problem ine I don't see any problem ndipo ndimateronso kuti pamene potitsindike chifukwa nangasi tikumayambisaso ndifama lawo tumakhala ndithu kumaona basi kumati atuma Ajihana ndi second vice president and anachita kusaki and malamulo zilipo kuti Ajihana ndi president winner so iferi ndi ma president atatu amutalika Ajeniansa ndi Ajihana and meeting yo inali imodzi ya cabinet kumuuza munthu kuti pita ukatsogolera meeting ndona ngati si chimalibe vuto pamene kuganiza kwa so iferi kuona zina koma akulu wa mabwana atuwa ali zina kuseri zikonzeni ngati kuli zina kozani pali zambiri ngati dziko zofuna kuti ziziyenda tisiye nkhani zilizonse za ndale chifukwa zotheka kuti ndale zitha kumachitika underground then zikuchepetsa dziko lino mwina kusoma mapero yake kutsogolo kukhala mashopi wina jambulitsa tona tinaona clip imeneyo imene alijambulitsa Monday koma ndakuza kuti pobwera president abwera bwa abwera banja president Mulongwe moto kwa amene amakhala pa chess then nditaona ndi maso anga magamura jali masaini onyamula mtima ndipo lichina koseko aenda bwino Bobo jina afika pa grupo chile chimene chimati titeke break Marapa convoy ay munado chapwere kwambiri kodi ile runali bomba tiri pano mu dzinthuzo zimagamuro zidzatsana manjabu ine Juli bwana tusimula tamange kamera ubero we ai ndafuna tapita koma ndati so nditsika mastevewa ndibe yulirira wo ndona sikala panja de pamene popo tiwene umaganiza kuti tsono tikamati kuti ngasambiri mafalitsa mbiri zosiyana aya kudwala kuti tsono tikamango chedo momwe tidzikoza zibani zathu tidzikoza ma strategy yathu basi manguti kudwala amalira ona mpaka 2030 mpaka 2030 moyo wa muntu amasunga ndi Mulungu kulero mulokwa moyo wa muntu abana moyo wa muntu amasunga ndi Mulungu chauta ino simukuva ngozi zimachitika madayosiyana atsikana anyamata akumapita ndipo president amutalika adanena ulendo winake TB Joshua akwafunira so somwezi hayi mwina zitele anezoti afenda ambu yake kuna mtalika kama kuna anezoti afenda ambu yake ile zibana zimene zisindipangana kula motopa so moyo wa muntu amasunga dambo nditoni ndakwisa nano kwambiri ndipo
timafuna tisindike kunena kuti dashboard also yajira established kuti the ad hoc committee is back. Oh yeah. Well, munali komweko? Nali konko. Tamba bwana. We can't say is back. Komano inazango malizisa nkute. Okodieti? Nkute banala anthu awiri amene anatsala mu phase 1. Aha, I see. Ndiye anaita nitsa Tokani Ngwira komanso Nsonti. Okay. Lieutenant General Obuma. Yeah, ndiye awiri amenewa anatsala ngati nkute. Oho. Komano palisti yoyambayo. Yes. Nsonti banalibe. Oho. Banala Tokani Ngwira. Okay. Koma Tokani Ngwira atabwera. Anazalandira communication. Kuchokera kwena Yesu. So na kulora bilomile kuti sana abatse okay. Pajatu chisisi chose nziko muno amasunga ndi akula amene. So na bilomile kwazira kamba za chisisi cha dziko. Ai. Oho. So anabwerera sana yankula nthawi imeneyo. Okay. Ndeke naka ndi pamene anabweranso. So oyamba analiwo Tokani Ngwira. Ndamene anapatsa mayo raforo kuzenso mbali yawo. Kenaka padzabwerano Lieutenant General Nsonti. Okay. Ameneso adzakamba mbali yawo. Kuti abwere Nsonti ndi chifukwa cha anthu akomwa. Moses Ntakomwa. Okay, muzinena bwino. Moses Ntakomwa. Okay. Because ngoyamba Moses kokako na. Kodi muone kati ni madam. Ndiyo sumuitanido. Ndiyo sumuitanido. Musapo. Muda kadoko talande kuti mudakere ndo kanthaya kaka kokapanga postmortem zina disina. Doko talake ndo wako miti. Ndiye kumene zachitika. Anthu akomwa atabwera. Anadza fotokoza kuti nandira foni yoti apepa muzee. Amatero koko. Oho. Pepa muzee bwanji. Tikuva kuti shoni mwana wathu ndi zakeyu aluza makolo onse. Kuranso kuti madamu mmene chilima ndi achilima onse apita. Ndi kumene anthu akomwa kuti iyayi nkhani tusili choncho ayi. Amayi sanapite nawo. Apita uka. So amakosana pamene pachizonsezo amakamba pa air. Tonse tikufa. Okay. Ndi pamene padadzakhala kuti pakodole Nsonti. Kuti mutakodola kubwera. Nawo atatsire kumawo. Ndi nkhani imene adakamba anthu akomwa yonera kuti motidere mkatikati monditontozamo. Nsonti ananena kuti tikungochita tu kunzikunzi koma ndege yapezeka kaletu. Akungolephera kunena abomawo. Akoma kunena ku komiti uchula Nsonti. Mwana kumutsadi makumbuka ndakumbuka kuda ndege inagwa chama 8 inapezeka chama 8 ngati ndege ipezeka chama 8 mutu sikose inu kulimba mtima kwanji kuti mpaka anthu akagone pa mphepo pamene ndege mwayipeza kale ndi chimenecho chinakhala kuti chapanga ring a bell. Yes. Mwa acheya ndi komiti ya kuti Nsonti abwere pati tikuwafuna pano ndi anabwera ndi awafunsa kuti sono vinu tanenani munauza anthu akomwa adadzanena pano kuti inu yoza ndege mumadziwa kale. Ndi pamana anatero Nsonti kuti ndiona ngati pena pake kuti analuta athodwa. Anthu akomwa anathodwa nkutheka mwina zina sama pabwino bwino koma chimene ndikudziwa nchakusina nene zimenezo. Ayikanazo? Yes. Sina nene. Zokambira ndatu sizinafika kuti ine ndingadziwe bwanji chifukwa anthu akomwa adachitwa nene kuti ndegeyo phiko lake la ndegeyo laomba mtengo. Ndeuti Nsonti akuza anthu akomwa akuza komiti. Phiko la ndege laomba mtengo. Ndeya kukhuluzika kwa 80 meters. Ndeuti Nsonti akuza anthu akomwa akuza komiti. Ndi pamene Nsonti amatero ine ndimakhala kulilongwe. Phiko la ndege ndiona bwanji. Ine simungo sinjirira ndimana yankuli momwemo ine ndimakhala kulilongwe. Ndi phiko la ndege kuti ilo laomba mtengo. Ndi kenaka litaomba mtengo ndege kukwezeka 80 meters mpaka upanga kakiliti pa meters zabiri. Ndi utenga kuti munthu ndili ku nyumba. Nsonti
Zopatsa chidwi. Mpaka mpaka kagiredi mamita zamene wao. Mtu ndili kunyumba. Asotaika na kwambiri. Aikaniratu. Nde aikana kwambiri. Aikana. Ndeya kuti zimene zangochitika coincidence yoti akangonena za report limene ankakoma. Yes. Kunachitika maliro akazi awo ansonthana malira. Sad. Ndi ankakoma anapita kumaliro kwa akazi awo ansonthi. Ndi anachinyamata. Ankatero ta. Muja anthakoma akuchitani chipongwe ku inquiry bwanji tiwapi kule azipita tiwaseze asakhale nawo pa maliro pano ndi asotadadiya munthu ndi nzanga zinazo tikambirana zinazo tikambirana tintilire maliro zona tinti akhale pompano zona mpaka adalira nawo maliro ndati adango auzoto achimwene kanthekena tikumane pena pake simunachita bwino atanthakoma ndi ansonthi anakambirana zimenezo so izo nzakuseri kwawo koma chimene ngakapezi nchakuti ansonthi anabwera ndipo adzanena mbali yawo kuti ayi ine sinadziwe in advance zoti ndege yapezeka kapena phiko la ndege laomba mtengo yakukhuzika 8 meters khali imene yansonthi ayikana. So moving forward tinandika creep kenakachi kakafupi committee yafotokoza zotani tsopano pankhani imeneyi unfortunately kakilibi kupanda kalibe komano pachezekatero amakakambirana sokuseri kuti kodi itatire mutitani kukanga ma resolutions omwe na ifeyo zikozo tivuta kuti tibenthuliretu tisaululiretu kuti kodi committee yakambirana jani komabe zina zimene anthu amakambirana fika ala chidashboard chafika ndipo are you safe kupenda ena ndi zero deep chidashboard chafika dashboard msabange nyo pepani mabwana pepani kwa ene ni mwana wa mtakana msabange nyo ni mwana wa masiye abangwanga anapita 2 years ago ino ndine tango kumada masiye abodi akuti vani etu su tadzimvera tokha tose tinali pano sono pajatu anthu akamabwera pano amagwira baibulo kondepo gwira paja ndi matasa maname pano lying under oath ndeza tele mgodi sinde kuti bafunika anthu akoma mwina rapezereso njira kuti kodiza tele alowere kuti izo zili manja mwako miti izo zili manja mwako miti zizovuta kwa ife tilibe silingaikepo mulomo ayi efe tingalupangotsatira kuti phase 2 ikapabwera chinga chitike ndi chani ngwapatsira mene zinthu zino ndipo wanyamilandu pomaliza afotokoza kuti kuyambira lachitatu likubwerani akubweranu mundime ina imene akumane ndi madokotala kuti apangenso analyze ziwiri zitatu koma pa 17 August akulowa so phase 2 I see continuously for 2 weeks I see ndiye tikhale tikuwapatsira anthu zonse tsatane ndithudi tsopano on Sunday panachitika ndithu msonkhano I don't need to recall bwino kuti kodi ndi msonkhano wanji poti misonkhano idatha yandale koma panapezeka kuti chipani cha MCP chita msonkhano malo ena yet to be guided by you kuti kodi zinali zotani fa chimene tachigwira pamenepo nchakuti baba Stephen Malondera anazapereka statement wachapa kati kuzona kuchapa mawanga kuchapa achakwera pagulu kuti mwina tsopano amalawi aone mabwino akunena kuti tinali mtsogolero wabwino koma wazungulira ndamene anali akwala kuitsa achakwera so amachapa ndithu pa msonkhano wina umene tango uchulawo ndiye ndimatero kuti tikumvanso kuti MCP ma MP achipani cha MCP akuti so achita endorse achakwera ngati 2030 candidate presidential candidate tiyambe motani nkhani imeneyi no ndinakhala chidwi kwambiri chifukwa munakamba zijawa zina zimene mafuna kuti ndizivetsetse mwakamba zoti kuwachapa kuchapa like kublasha komanso kuti kodi kunali kuti kudzikoko komanso mukuti apanga endorse ndinkhani yabwino kwambiri komanso ndinkhani yovuta kwambiri so mulankhula bwanji
Mesa mwana kupeza moja tuchimozi yote tichigwiri. Yabwino kwambiri komanso yovuta kwambiri. Ndiye mfuna utanthauza jani. Nkhani imene yoyo pamene anayambitsa chifukwa sangangokhala tu kungobwera pa nsonkhano osapangana awiri sayenda limodzi asanapangana. Oho. Nkutheka nakhala pansi nkukambirana kuti tsono tiupitako tu tukakamba izi ndere kavumirizana. Chifukwa nsonkhano unali ku constituency kwa Lawrence Chakakala Chasiya. Aha, wande kumbotsa sobana. Ndikumene kunali nsonkhano menewo kumene adapanga endorse Achakwera. I see. So pamene pali zinthu ziwiri zofunika timvetsetsane bwino. Please. Timu imene inapanga endorse iyo ili ndi maagenda awo. Okay. Kodi agenda ndiwo afunika zabwino Achakwera kuti adzakhale di president wa dziko. Ndiye ayambiratu kuwachapa ngati mmene mukambira. Zoona kuti cholinga chawo nchowachapacho. Kodi pamene akuwachapa Achakwera akuteteza kuti makandidate ena asabwere kudzapikisana nawo ngati zili choncho. Why? Potengera kuti tili in democracy. Oh. That's number 1. Okay. Number 2. Mwanditengera kwa kuya kwambiri. Number 2. Kukhoza kukhala ngati iso kwapaka matope. Osati kwa brush. Ayi, sizingatheke. Eno anenayo wa malondera. President ndo wabwino. Kuma owazungulira. Ndi akwapakaso matope pamene? Ubwino. Tikati chinthu ndi chabwino. Izi pachizungulira ndi subjective. Okay. Chabwino kwa inu, si chabwino kwa ine. Oho. Mungabwereze maometo? Magalasi abwino anu. Si ndiavule bwana. Si magalasi abwino kwa ineyo. Ezoona So, pamene yo wakuti Achakwera ndi abwino. Yes. Politically, zabwino bwino. Okay. Mundu kulukira nyifwa ina kozo kuti galuya ati chani. Koma yena akuona be kuti sizina kuseka. Ezoona Chifukwa ndali zimene zichitike ku MCP pali yena amasokoneza ndi ndali zimene zidachitika nthawi ya Atembo. Atembo adakanidwa third term. Adakanidwa kuti apitirizebe. Yes. Kukanidwa kumene adakanidwa Atembo. Sikofanana ndi kukanidwa kapena kuvomerezedwa kumene angavomerezedwe Achakwera pa nthawi ya convention. Ndizosiyana. Okay. Kusiyana kwake kukumasiyana pa step ina yake. Okay. Achakwera adakhala ku president wa dziko lino. Okay. Pamene Atembo sanakhale president wa dziko lino koma uko kwadakana. Yes. Kutanthauza kuti mandate ya Atembo idathera kuchipani komweko asanalawe kuboma. I see. Pamene Achakwera mandate ya kuchipani idatha koma kudziko constitution ya dziko ikwalola. Kuti ziwenda chocho? Yes. Dziko likwalola ifeyo wacha adakhala president kamodzi. Okay. Ndi akwenera abwerenso kachiwiri. Ngati mene anachokera Mtalika zabwera ndi term yomaliza. Aha. So ndi kuti Achakwera ayena abwerenso kachiwiri ngati president wa dziko la Malawi. I see. Pamene ku Japan anagunda silini. Ndi kuti ku Japan akwena akoze malamulo ang'ono amene akapange suti malamulo akulu. Chifukwa mdziko muno malamulo akulu ndi Constitution of Malawi. Okay. Malamulo anzipani ndi ang'ono. I see. Lamulo la MCP silingakhala likulu kuposa la dziko. Okay, okay. So ndi kuti chimene chinafunika endorsement imene achitayi ndi kuti adzimemera nkhondo yoti akwena ali pa ground akati kule zenezene. I see. Chifukwa kupandapo ndi kuti akhala ngati awaputira nkhondo Achakwera. Ikozokola nkhondo imene? Yes. Ngati mumayikumbukira history bwinobwino chimene chimampangitsa president kuyikidwa pa mpando ndi chimene chimampangitsa MP kapena kansala kuyikidwa pa mpando ndi zosiyana. Zasiyana bwanji? MP ndi kansala amayikidwa pa mpando chifukwa cha zitukuko zimene apanga. Andi Malawi munomo tikapita pa history munthu amene president amadasankhidwako pa president chifukwa cha zitukuko zimene wapanga ndi mmodzi
bingu yeka mundivetsetse president amene anthu adamusankha chifukwa cha zitukuko zimene wapanga tukamba za mbuyo sio kamba za 2030 kumapitawo ayi koma mbuyo ukutheka mwina achokerapo zisankhidwa chifukwa cha chitukuko chimene apanga koma no padakali pano pa mu history ya president osankhidwa chifukwa cha chitukuko pano pa ndeuti nda apingoka amene anamenyera ndi slide anthu apanga rifa zitukuko zimene zayalidwa pamene nthawi yonseyi mutati muone zisankho zimene zakazi kuchitika mwachitsanzo tikatengera za misewu imene ilipo kuno kulilongo imene amangidwa mwachangu yabwinobwino ine ndina si chitukuko cholozeka chimene anchoneka choti achakwera apanga nangadawina yasanawine so president kudawine sulangangoine fero panga zitukuko ayi koma ma strategy amene kuchipaniko ayala kuti munthu awine ukhoza kupanga zitukuko nkuluzabe ngati zimene zinachitika nda president achakwera anapanga zitukuko koma adaluzabe so ndi nkhani yoti achipaniwa kuyenera adeke bwinobwino adeke aone kuti kodi pamene tikupanga indosi ma MP mdziko muno alipo ochepa poyerekeza ndi anthu amene ali kumidzi amene amasankha munthu ngati ma delegates so ndi ntchito imene ayikutayi yoti wani aunike kuti candidate wina amene akubwera ndi ndani ndipo akuyenda bwanji mambeta akuyenda bwanji nanga amene tapanga indosiwa kuti adzadutse ku convention kena tidzapangire kampeni yoti adzapite ngati president tiyende bwanji ndikuti apapa aputa nkhondo yoti sakwenenso kuyamba kugona tulowe pali chinchito nchifanati nkutheka awachapa kapena awapanga posa so zonsezo tiwene okhala zotchera kwambiri ndimatitero mwalangula komanso ndikuganiza ngati mukachita retire mu ntchito za utolankhani basi muzangokhala political scientist tsana ife ndagule muzati cultural scientist osati political koma cultural scientist I like that one. I like that one. Nibafura ti tamange balingana ndi nthawi yake. Nthawi kutamanga kwambiri. Well, pachitika nkhani. Anamiwa ndo ali mchitokosi. Zona. Mapumira mwamba? Ndapumira ndi mwamba. Kani yoda hiyo. Ukifanya zina zose zija inaruka sobala ndiko. Inaruka komene? Amati kubwanje komene. Oyamba nala ajitrola. Amene ali mkulu wona zibani zotsutsa. Zibani zonse zotsutsa ku parliament. Bwana waona ajitrola. Modi UTM bwana waona ajitrola aji. Ndiye anayankhula kuyimira otsutsa uta. Ndochokera kuli Ngadzi. Ndi makaona anamiwa. Ndamva chisoni. Kuti July uno ngakhale chofunda anakaniza ujuzi kuti avale. Unchitoko simo atijuza anakaniza kuti avale amakamba zimenezo ndi chakudya anakaniza komanso mapemphero chofana ngasi ino ngati anthu a Mulungu simungangopita kwamona munthu odwala kapena ali ndende kungochokosa mulimbikitsa kunjetsa mawa uzimu ndi anthu atakapita kuto ndipemphere ndi atapulisa madi yake manikani zopempherazo mukachita kunja kwa akatuluka amene otali achichola tamwera tudzaona anamiwa pepa tipemphere ndapolisa temanikani awatu kupemphera adzapempheradi koma akatuluka muno osati mapemphero achitikire muno ayi muno simuchalichi koma nkhani imeneyo aboma anakana utai tiye tikabwera nyumba muno tikambe chilungamo kulibe kumene zimenezo zachitika anakana aboma koma chodabwitsa kuti zolembalemba zimene amalemba gula kabambe atupere zimaoneka ngati zikukafanana ndi zolemba zachichola zinafuti akanizidwa chakuti so panopa ndikuti zitivuta ifeyo kuti tipange conclude kuti kodi
anakanizadi kapena ayi zona chifukwa choti zinthuzi ziumatsutsana so malinga ndi dashboard chimayembekezera kuti nkhanizo zioneke tikambezoona so ife panopa chimene chupanga tiki nchakuti anamiwa ali kusero ndipo mulandu wawo ife sitikudziwa koma kunjaku anthu apanga connect madots za madots zomwe zija zonse chiti manena tsona polisi kuti sana fotokozere mulandu wawo ndi chani koma aboma ku parliament amatero kuti munthu ngati wagwidwa ndi apolisi tiyenti asiya apolisi ata agwire ntchito yawo yes so chongofunikira chakuti aboma khani ayigwire bwino kuti anthu amene amamenyera ufulu m'dziko muno asamagwire mwa mantha true freedom of expression anthu amene amamenyera ufulu kulana miwa ndi azawo asamayende wempha ayi ndipo tikagwira tizidziwa mwansanga kuti malamulo kuti chani bero titani komanso tamangiranji zinthu zofunikira kwambiri komanso poyankhula tisamangoti kuyankhula kwakoma kuli mawa nchifukwa chake the dashboard timabweretsa ma facts okha basi kuopa pamawapo ndiye sitikudziwa kuti kodi zimene anayankhula anamiwa zimene zapangitsa kuti atapidwe kapena ndiziti pa nthawi ino dashboard nayonso ikusuzumira ndikuyang'ana kuti timva zotani tsono adzombe afika poti atapondwa aja chani akondwa njani Napoleon ndipo adzombe kukondwa kwawo mkwadziko lonse kumene kula adzombeko akuthokoza boma la Malawi akuthokoza MEPA chifukwa chakuti akuti tikuyankhula pano ma ingredients kapena kuti katundu opangira fertilizer agula agula tuyankhula pano pa agula ngoti ati nthene yonse mvula yachaka chinochi fertilizer akititsira wathu ndiye kuti adzombe akuyena ukondwa akuyena ukondwa komanso nzikanso zikondwe ndiye akumafika po challenger kuti within 150 days yes akhozopanga fertilizer wa dziko zatheka achilonenera nati kuti sinkhani imeneyo andifunanso Mozambique koma ndipanga thandize kaye kwathu kufuna kaye kwathu kuno mkapita Mozambique pamene anthu akumponera kudowa kuma DC komwe kusanjika sanjika wake tukamba kuchira dzulo kuti afuna fertilizer tamaliza kale program ino bwino muchulaso za babi yayi mwapa fertilizer yafunika kose yafunika kose ndiye adzombe is a happy man, is very happy. Ndiuti tikadapondereza mafufuti kuonatu ndipo patakakhala mavuto fertilizer tidakhala kuti chimangachi tachipeza chambiri kudzera mfertilizer kayachani kutsogolo izi zomanena kuti ayi sima government chakuti government chifukwa chakuti panopa timaona ngati kuti chimanga ndichowinira mpando tikutsala atu kwambiri azathu akuthala ngati mapolisi ma technology ma innovations ife sima atu basi kungokupasa sima basi wasuliwa no tipange improve ngati fertilizer tupanga konkuno pano maso ayangene kwina tipange kozina dziko litukuke litukuke koma sima no matafala adayimba kuti Malawi bwanji mtendere sisima ayi pali zambiri njifaka zatu ndalama jifota linazo ndalama zina tsone zitira tete zimpanga zoma yambanazi tuma drone lija nzo drone zimetiji koma basi ndalama linazo so ifeli zafike so level mene yoyo yota anthu ali mchakuje chabwino ali ndi malo okona fa ukozokhuta koma ukagona ko osafunda wapindweja ayi pali chimene wapindula kukuta umogogona osafunda ayi ndiye kuti pali kukuta uyendo basi ayi zidzienderana zinthu yes taimaliza program tithokoze
koma sitingachoke pa dashboard osazindikira kuti nzathu mtolankhani amene amagwira ntchito kwa RS ya Times wafa pa ngozi ya galimoto. Ngozi zikuchulukira chamunchewomo mutsatira zimeze zopeza chisoni kwambiri kuti ngozi zimenezo zikuchitika mwina pazifukwa zingapo. Okay. Chifukwa choyamba mene misewu yathu ilili. Oh yeah. Chifukwa chachiwiri mwina kaendedwe kapansewu. Oh yeah. Yeah, chifukwa pachitika zingapo anjinga chani ndikumbuka mmene analembera pa report la Minister of Information. Okay. Pajana also arana chita ngozi yogunda wanjinga. Oh yeah, so mmene analembera zikuoneka kuti chagwera wanjingayi. Okay. Yeah, ngakhale watisiya koma zikuoneka kuti judgment yake sinali yabwino bwino kuti galimoto ikubwera kuno yakupita kutsogolo kenaka pompo mkungoti nditembenuke. Oh yeah. Ukukumana. So pali zambiri zimene zimachitika wakufa sitinga mfusefusa. Kuti ati munaenda banje? Ayi. So nkhani nja kuti aboma ayikepo zeru kwambiri pamene ayambira tona pangalonchi nsewa golomoti kumapita ku Monkey Bay kumapita ku Ntakataka Turnoff kumangochi wabalaka ujalo upitiliza umapita ku Liwonde misewu yambira anapanga ndithu kuti tione kuti pomaliza nkhani ya ngozi ichepe misewu ikufunika yambiri komanso yabwino yokhalitsa mdziko muno. Makamera aja maika apolisi munsewu aja amatetezanso ife tomwe kuthamanga timenera kuchepesanso. Yes. Timalize choncho ndipo ndikuthokozeni kwambiri.